Hola chicos y chicas de YouTube. El día de hoy vamos a hacer un video espectacular. Mi nombre es Brittany Ramírez Rivas. Espero que sea un nuevo video. Las primas, wow, las primas. El día de hoy estoy con mi prima Valerie. Hola. Y mi prima Larissa, que está en el baño haciendo el 2. Y pues bueno, vamos a hacer slime, como siempre. Pero yo lo voy a hacer a mi color. Pues no voy a grabar porque se me va a hacer más difícil. Bueno, voy a poner aquí el envasito. Aquí bueno. Voy a echarle un poquito de goma. Un poco de colorante, tipo como rosadito. Y listo. Y activador. Y listo. Ahora lo voy a mezclar. Muévelo, muévelo. Muévelo, muévelo. Muévelo, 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 muévelo. Se escucha, estoy en el baño haciendo el 2. Ya lo moví y me salió un poco, no tan pegajoso, pero un poco duro. Ahí tiene un poco de, como cositas raras. Miren, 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 miren. Porque le puse colorante con pepes. Se me cayó un poco. Y aquí sale mi prima Larissa, ven. Larissa, ven. Verás cómo me está manchando el uniforme. ¡Ping! Verás cómo me está manchando. Bueno, aquí está, saluda. ¡Ay! Pero se me cayó mi slimecito. Se fue a comer mi prima Valerie. Pues bueno, qué pena. Pero voy a guardar mis dos slimecitos. Los corté a la mitadcita. Chicos, ¿por qué no le sentamos acá en el tronco? No. Miren mi slime. Okay, ella hizo un slime antes, pero no lo pude grabar porque se apagó mi celular. Pero bueno, vamos a grabar. Vamos a escuchar. Sácalo. cómo suena. Sácalo, sácalo. Deme ahí el envase. No. Sácalo para que lo vean bien. Miren, tóquenlo, tóquenlo, tóquenlo. Es dorado. Es como medio doradito. Pues bueno, déjame ver. Miren. Miren, miren, tóquenlo, miren. No pueden. No pueden. Porque no están aquí, amiguitos. Vengan. No, mira. Si saben dónde vivimos, pues pónganme en los comentarios. Si quieren saber de dónde vivimos. Si quieren saber dónde vivimos, pónganme en los comentarios. Pónganme unos países, pero cerca. Pónganme desde Guayaquil para abajo, ¿ok? Ok, de Guayaquil. Y díganos a dónde viven ustedes para ir. Digan si vivimos en Riobamba, Guayaquil, Quito, Cuenca, Machala, Arenilla, Santa Rosa o Huaquillas. Díganmelos. Y para que vengan acá, porque no saben dónde estamos. Pónganlo en los comentarios para que vengan y poder salir unos abracitos muy bonitos. Sí, que ya volvimos para ver qué ponen en los comentarios. ¿Qué ponen en los comentarios? Ya le voy a dar mi Facebook para poner unas encuestas. A ver qué quieren. ¿Ok? Ok. Bueno, mi Facebook va a estar... Les voy a decir porque estoy un poco complicado poner esas cosas. Yo estoy como Brittany Francisca Ramírez Rivas. Pues ella estaba como mi Maite, está con unas trencitas y un niño. Que como tiene la pantaloneta medio naranjada. Está como mi Maite, yo estoy con Brittany Francisca Ramírez Rivas. Búsquenme. A mí no me Estoy buscan. como un vestido medio azulcito y con el pelo para acá. Así. Bueno, y yo voy a poner unas encuestas, pero no. Y estamos premiando... ¿Qué estamos premiando? Slime. Estamos premiando estos slimes. Sí. Estos slimes. Si ustedes ponen en los comentarios. ¿A dónde vivimos? Miren, les voy a decir los pasos. Déjame hablar. Miren, Y suscríbanse. ¿cómo es eso? Facilito, papá. Activa la campanita de notificaciones. Escuchen, Suscríbete en el botoncito rojo. Y Déjame hablar. haz nuestros 3 pasos que te vamos a decir. 1. Agréganos como amigo en Facebook a mí y a ella. Oigan. 2. Dale like a todas nuestras fotos y ponme me encanta y comenta en dónde vivimos. Suscríbanse en este video porque si no, den mucho slime. Porque si no, no le mandamos a slime. Este slime dorado. Pongan en los comentarios qué color quieren para nosotros hacer. Escuchen cómo suena. Nosotros hacemos slimes, pero vamos a comprarlos en Miren, básicos. miren. Oh,
Oh my gosh, está increíble. Yo también quiero hacer eso. Escuchen. Qué fantástico. Voy a poner aquí mi teléfono y no se ve tanto, pero voy a intentar hacer lo que hizo mi prima. Está un poco duro mi slime. No puedo. Espérate, voy a mezclar mi slime. Espérenme un ratitito. Uy, no se abre. Está un poco duro. Bueno, este de aquí está un poco más suave y el de acá está un poco más duro. Uy, ya venimos. Pasaron mis perritos. Ay, oiga. Mírenlos. ¿Ven? Ay, perdón, peluche. Miren mi perrita. Nuestro Ven, papá lo peluche. regaló, ¿no es cierto? Ven, peluche. Peluche. ¡Ay! ¡Ay, Miren. No lo marques. Tiene pulgas. ¿Qué importa? Bueno, Miren. tiene pulgas. Y pues, ¡Qué tierno! Mírenlo. ¡Qué tiernito! y ese es mi Rambo. ¡Juguetoncito! Oye, mala, no lo hagas caer. Nada, que se me cayó de mis manitos. Clarisa, lo va a morder. Mira, es que ellos dos son juguetones, juegan. Mi amor. Y pues bueno, vamos mañana vamos a hacer el tag de las mascotas. ¿Qué haces? Por eso lo cacho. ¡Qué Mira, mala! le puso los cachos. Yo no tengo novio. Yo tengo. Ella tiene, mira, yo veo cómo le ponen los cachos. No, ella está jalando. Deja de estar jalando, mi boba. Tiene un novio que le puso los cachos, que se llama Daniel. Ay. En realidad se llama Daniel, ¿cierto? No, Sí, se llama Daniel. ya me dejó. Ya no lo quiero. Porque no es como dijiste que tenía la letra bonita. Sí, pero ya no lo quiero porque él... ¿Saben que los quiere? A otra compañera que tiene los dientes amarillos. ¡Qué guacatela! Bueno, así dice ella. ¡Ay, mi espalda! Bueno, vamos a mostrarle, ya les mostramos dos animalitos, pero tenemos más. Pues bueno, les voy a hacer, dos videos al día. Miren mi O sea, pelotita. 2 días y en un día voy a hacer 2 videos. Mañana voy a hacer también 2 videos. Pues bueno, voy a subir otro video. Y pues vamos a ¡Chao! terminar. Amiguitos, nos vemos en otro Chao. video. Igual Las que más. primas. Wow, las primas. Chao. Mua. ¡Mua! Chao.